see, kuna 16 pluss on, kas keegi siin koolis käib veel? Päris palju, aga mulle, koolis mul endal oli nagu alati oli õpetajatega probleeme ja kõige rohkem, kellega mul probleeme oli kehalise kasvatuse õpetajaga. Meil oli alati see situatsioon, kus me seisame selle väljas, eks on natuke päikest oli, seisame väljas klassi peal, eks on teeme seda valvel, joondu. Ja muusius kunagi aru saan, mis asja on joondu. Nagu miks on selline asi, kas see milline sõjaväelve strateegiline kasutegur on joondu, eks? Kas see on nagu Eesti sõjaväe kaitse taktika või? Kuulge poisid, vaenlane tuleb, joondu! Ei, nad on ikka me seal, hoidki joondu! Kogu aeg. Ja siis alati oli see asi, et see hetk, kui me nagu see päike tõusis alati koolimaja tagant. Me teisame seal, eks ole, teeme seda, et noh, valvel joondu värki. Ja siis päike tõusis, kuulime tagant ja me teeme kõik selleks, et oma silmi kaitsta, teeme lihtsalt nagu valvel, joondu ja siis käsi tõuseb. Me saime üpris varsti uue õpetaja. Ainukene nagu imelik asja oli see, et hakkas meiega millegi pärast duši all kaasas käima. Keegi ei tea, miks ta andis aja lugu. Aga teine õpetaja, kellega meil kogu aeg probleeme oli tööõpetusõpetaja, sest meil oli kahe aasta jooksul 6 erinevat tööõpetusõpetajat. 6 erinevat tööõpetusõpetajat. Ja ma arvan, et see situatsioon tuli sellest, et alati oli see, kus noh, tuli värske noor õpetaja, kes esimest korda õpetas ja tuli siis sinna, eks ole, et no nii, Lasnamäe poisid, tööõpetused. Mis te siis küsis alati veerand alguses, et no mis te siis tööõpetusest teha tahate? Ja siis alati oli tagareas Aleksandri, kes tõstis oma käe, ütles, tahame teha kurikas. Ja siis õpetaja oli nagu väga hea Aleksander, aga tead, teeme äkki puu loomakas, et eks puu hobune siin Aleksander võibolla. Ja just tuli veerandi lõpp ja Aleksander tuli siis õpetaja juurde, eks ole. Õpetaja küsib, et no Aleksander, kus su puu hobune? Ei teinud puu hobune. Tegin kurikas, mis hinna. Ja see oli nagu selle õpetaja veel talus ära, aga alati oli siis see teine veerand, kus tuli siis ka, õpetaja tuli veerandi alguses, et no okei, saime selle asja ära, et ma küsin uuesti, äkki saan hea vastuse. Küsis, et kulge, et kutid, et mis te siis see veerab teha tahate? Jälle oli Aleksander tagant reast tõstis käe ülesse. Tahame lüüa kurika sisse naelad. Okei, see oli see hetk, kus nad alati ära jalutasid. Kuidas meil ajaga on, kes ma peaksin veel midagi rääkima? Ma pean veel midagi rääkima. Selge, hoiame hästi. Võibolla teist mõned on märganud ka seda, et ma olen ülekaaluline, tõesti Karl või? Esimest korda ma sain aru, et ma olen ülekaaluline oli siis, kui ma olin vanaema juures ja ta ei pakkunud mulle lisaportsionit. Nagu ei olnud see söölasega, et tule jätta teistele ka, mis sa teed. Sest ma olen oma elus jõudnud sellesse punkti, kus kui mina lähen McDonaldsse, siis ma käin seal tihti, aga kui ma seal lähen, eks ole, siis ma ei telli kunagi ainult endale. Ma käin McDonaldsse ainult siis, kui ma lähen kukki peole ja teen suureme tellimuse, sõpradele ka ja nad mõlemad on väga näljased, eks. Ja siis on see, et noh, et tere paluks, siin ükskord käisin näiteks, tere paluks 15 peekoniburgerit, 5 juustuburgerit ja 5 suured friikad. See oli nüüd sõprad oleks. Aga tellisin selle tellimus ära ja see neiu selle ees vaatas see tellimust, vaatas mind, vaatas tellimust, vaatas mind uuesti, vaatas mulle silma ja siis küsis selle ühe küsimuse. Kas siin või kaasa? Kes sa arvad, et ma olen? Aga samas oli mingi osa minust täiega meelitatud. Mingi osa minust oli nagu, ta usub minusse. Paksu mehe uhku saad. Aga ma olen nagu, minuga juhtub kogu aeg igasuguseid asju ka ja näiteks ma olen põhimõtteliselt pomsumagnet, eks ole. Ma olen see tüüb, kes nagu seidab kuskil bussi peatus ja teised tüübid, noh, alati mingid hullud või kergelt joodikud tõmbumad minu poole. Tahab hakkama ka rääkida. Ja alati neil on see kilekott, mis alati käes on nagu magnet, siis maa seal. Ja siis nad tulevad minu juurde ja küsivad küsimusi. Ja oleme ausad, et need ei ole kunagi normaalsed küsimused. Keegi ei ole kunagi bussi peatuselt tulnud minu juurde küsima, et võbandage, et kuhu poole siin see Raekoja plats jääb. Ei, alati on, et kuule, sulle mingi viinid meeldivad või? Muusest sa ei tea kunagi õigest vastust toove hetk. See nagu, jah, aga võibolla meeldivad, nagu mis vastusega ma peksa ei saa. Aga ükskord tuli üks kutt minu juurde, kes oli, ma olin 16, ma olin koolis, eks ole. Seisi bussi peatuselt tüüb tuli minu juurde ja küsis kaks kõige paremat küsimus, mida kunagi elus olen kuulnud. Tüüb tuli minu juurde, et kuule, et ta tuli metsast välja. Terega tema avalaus oli, et kuule, ma olen siin metsas puu otsas, et kas tahad näha või? Ma olen, noh, kui tund hakkab 60 minuti pärast, et noh, teeme ära. 16 aastat mina läksin siis selle tüübiga metsa, eks ole. Olime seal suht kaua juba olnud. Hakkasin mõtlema, et võibolla see ikka ei olnud kõige parem mõte, aga noh, pohku ei saa uudistest, eks. Aga me jõudsime kohale. Me olime päriselt ka, tüüp oli endale puumaja ehitanud nagu ülesse.
ülesega kenasti oli selline nagu plangud, redel, kõik värgid ja me seisame selle, vaatame seda ja tema vaatab nagu näha, et on au ja uhkus tehtud töös silmis ja mina vaatan seda nagu teiselt, et vau, wow, täitsa hästi läks karstilt taha saan juba ja... ja siis midagi muutus, see mees vaatas mulle otsa, sügavalt silma, eks ole mina, au ja uhkus oli seal, aga midagi muud oli ka ja mina vaatan talle otsa, eks ole ja vaatan, et nagu, et ai, saan ikka taha ära küll on Ja siis ta küsis selle küsimuse, see on kõige parem küsimus, mis ma kunagi ma elus olen kuulnud. Tüüp vaatas mulle sügavalt silma ja ütles mulle, tead, see ei ole veel midagi. Kõige parem heli siin maailmas on see, kui ma sealt ülevalt alla kakan. Kas tahad kuulda? Ma vaatan pigem, et kuule, ma seda taha saan, mis tahaks pigem äkki. Aga kuulge, ma näen, et meil siin aeg on ka läbi saanud, et aitäh teile, et te kuulasite. Liigume siis. Nii et nüüd meil siis...